Jotto chini media friends nongno kha kaham te hamjamo kuplung ya pharo kaisa belai na koktuma kaham chini jotto sports hamja tongnani bagui ani logio tongo chini TTAIDC hapangni eba chini sports and youth affairs department ni principal officer borom ganang te tongo chini o TTAIDC super league ni taklai ni jeta event manager je bo chini jotto je chini je o tournament no naithoklai ti sana bagui bono barjaya farjak tei norok no jotono no haino hai belai belai kheno hambai rewo norong bisingtui thanai jora bo जों chini awi mung belai kheno kaham wngkha khaklai taklai bo haino hai chini joto thungkrong bagui koktoma kaham to mano norok chini joto lukurong ni khao eba thanibo norong ni bisingtui sogiyani hinai chini joto media rong bisingtui taklai bo haino hai जों TTAIDC Super League jengna thangai tongo fainai 15 tarik aba o talni 15 tarik diborni ekta tampurun chimi chini khumulung stadium bo जों jengna thangai tongo thanai jorabo chini total 8 teams tongmani taklai hangke जों chini 8ta district ni bisingo jeta chini team joto district no dolnai khlaiयै taklai snamjak kha tei a 16 team ni bisingo 320 players borok participate khlainai joto players rong no monthly honorarium 8000 khlaiयै borok mannai tai kuplai wngnai je bodol bongke 5 lakh mannai tei second wngnai hangke borok hangke 3 lakh mannai tongma hakino taklai जों ketal chini je team tongmani borok no bo जों haino hai जों kha khamya pharo thanai je team tongmani te taklai team barikha tei kaisa belai kheno koktoma kaham omono chini ADC habangni bokhakti puila chini khumlung stadium bo floodlight by khlaiयै khelangna thangai tongo inauguration dino chengmani yagulo chini next match chengnai जों floodlight by khlai जों horabo जों chini je football day match जों borno nai chini joto lukurok je ba chini sports hamna tongnai chini lukurok nai mannai যেটা ফরম্যাট লাস্ট ইয়ার যে তংমানি খরক বুড়ি যেটা নাহাই মানো হায়ার অমাহাইকেন তাকারে ফরম্যাট সামজাক নরক অফিশিয়ালি যে প্রো নোটিফিকেশন মাননাই নর আরো বেবাক মাননাই চিনি অ পান্দানো মচারনা বাগৈ চিনি হাবু বাগরা ব তংনাই তে চিনি অনারেবল সিএম তে যত চিনি অনারেবল ইএমস অনারেবল এমডিসিস তে যত অনারেবল চেয়ারম্যান তে যত চিনি administration officers CU joton bisingtino जों pandano naithoklai जों chengjak nai team charjona hire na haimano nung phatane na hanamo जों na nini state na hanamo जों national na hanamo जों international na hanamo जों our team ni wishingnai ang joto chini kha khamlo korongno haino hai muitu khlaifinai 15 tariko chini chengmani panda chengmani dibor jorao damsa tampur eba ekta tampur chimi जों oro panda chengjangnai o panda phaimaju phaina bagui norongno jotono ang TTAIDC hapang ningai sports and youth affairs bedek ningai norongno khabai khubake lamshogo 15 December ni Monday adin inauguration nai abon pore continuously choli thanai te adino norok na joto district no nai but starting e जों khumlung simi chengjang nai hambai